Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ аьлла, салам-маршалла ду массо а ладугӀуш болчаьрга. Вайн тахана 23-гӀа февраль ду, 2022-гӀа шо. Вайна ма-хаарий, вай нах, нохчий, гӀалгӀай. ХӀинцачул а 78 шо хьалха, 1944-чу шарахь, 23-гӀа февралехь, вай дай арабаха долийна де ду, арабаьхна де ду. Оцу деношкахь шина-кхаа кӀира чохь Сибрехь дӀабохийна денош ду. Оцу веза-сийлахь волуш Дала Ша вай кхелхина болуш болу, оцу аренца, мацаллаца, шелонца, гӀелонца вай кхелхина болуш болу вай дай-наной, йижарий-вежарий, вай доьзалш, АллахӀ Дала Фирдовс ялсамане хьеший бойла царех. АллахӀ Дала цаьрга деанарг, вайга деанарг, хӀокху тӀаьхьарчу шерашкахь вайга деанарг, хӀо 100, 400, 300 шарахь вайна дагадогӀуш, вай ден дайшка деанарг, вайга деанарг вай тӀаьхьадогӀуш долчу доьзалшка ма догӀийла. Оцу веза-сийлахь волуш Дала Ша аша даьккхина долуш долу сагӀа а, АллахӀ Дала тахана вай кхелхина болуш болу дай-нанош, царна синош кхачадойла. АллахӀ Дала шу къобал сагӀа дойла, буха дисинчунах беркат дойла шуна. Оцу веза-сийлахь волуш Дала Ша шу а, шу дай-наной а, шу доьзалш а, лаьттара хьалаболучу баланах, стигалара чубуш баланах, гонех болчу баланах лардеш, ца везарий луур даларх, юьхьӀаьржонах лардеш, дуьне-эхарт декъалдеш, шу къиношна гечдеш, ИбрахӀим-пайхамар гӀурба саннара Дала къобал сагӀа дойла аша мел динарг а. Оцу веза-сийлахь волуш Дала Ша доӀанна жоп доцуш ма дуьтийла вай. Дела реза хуьлийла шуна, Дала сий дойла шу. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀ.